uh lei puikhawm a, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu hung simkhawm ding leh zilkhawm ding ka hiu a, nangma ka lak ua hung pang a, keima gentu hin la thutakte bep cha nangma doidan ah ka gendaw a, ngaitha mipite haw zosia'n la thutak chu hethiam thei ding nang in ei malsawm chiat dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ka lungthim ngaituanate haw nangma'n thu nei ah ei control piak dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. La thu thilhithei chemjam hiamtua sâng ah lei hiam zaw chun ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat u ei holimpi intin, la panpina, la lungsiatna doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Khawvel chia dan i he chiat u, thiltungte haw le i he chiat u, hun nunung ahi dan hi chu gen ngailo khop in i he tau a, i het chiat uh ahi. Guwahati sung ah hin ei uh, ei uh ti mai hitin, ei uh etkol ti leng le ti thei ding khop, i mi i sa damlo ki enkol bangzat hem i um u. Zia chu hi zing lai in dam ma ma ziang, tor a chia, a thi ziang ti i het tampi i nei kit u. Lena accident ah a thite haw bang kha chanchin haw kha i sim ahileh ngaitua ding a tam ma ma ziang a. Zia haw chu ka ngaitua a, hun nunung ahi dante haw ka ngaitua, ka kigel lai in tuni tâk ah thugen ding ah guat ah ka um ma, pauchapna ka neina Pathian in gen ding ah ei piak chu la piangthak ding ahi, ti hi ahi i thupi ding uh. A basic na e, ahiloleh bangti ei di aw ti ut le um mai thei. Hilele, zia hi Pathian in i lak ua gen ding ah, ka gen ding ah ei piak ahi ziakin, zia hi hung gen ding ka hi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3-na, châng 3-na tawh châng 7-na hung sim ing ka tin, zia zaw chuleh Hebrai bung 9-na châng 27 tawh 28 le hung sim ding ka hi. Chanchinpha Johan in a la ziak bung 3-na, châng 3 hung sim masa'ng ka. Jesu'n a dawnhu a, Ti tak zet in ka hil la hi, mi chung lam ah kipat a piangthak lo chun Pathian gam mu thei pua'n a, a ti. Châng 7-na, La piangthak ding ahi, ka ti hi maksak in. Hebrai bung 9-na, châng 27 leh 28 le hung sim ing ka. Hebrai bung 9-na, châng 27 tawh 28. Mihing â dingin khatvei thi guatsa ahi'n, zia zaw chuleh vaihawmna um in a. Ziaziakchun Khrista chu mi tamtak gitlona ziakin khatvei piak in a um ta'n, a ni veina'n gitlo paw ding hitalo in, ama a la ngâkte hukdam dingin hung kilang kit ding ahi. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Ka gen tâksa gual in, mihing a piang i hi tâk ziak ua chun thi ding i hiu ahi. Tuma lam khan le ka gen kha ta, zia khawvel ah i hun mat sung sâng ua hin, khawvel zaw ah, zia khawvel zaw ah i hun mat ding uh chu sawt zaw ma ma ding ahi ti hi i ngaitua thak ding un, a vêl ah i ngaitua thak kit ding un ka doi ahi. Tu zia lei chung ah i hun mat sung sâng ua hi, zia lei chung hi hitalo ah i hun mat ding pen uh chu sawt zaw ma ma ziang ding ahi ti hi i geldok thak ding uh ka doi ahi. La phuaktu'n bangtin a la phuak em i ti ahileh, zia lei hi kumtuang gam a ting puai ti'n a la phuak a. Ahileh chu, zia lei khêl ahi, khawvel zaw ah hun chu kumtuang hi ding ahi tina ahi. Zia lei hi kumtuang gam a ting lo leh zia lei zaw ah i hun mat ding uh chu kumtuang hun chu hita ding ahi ti chu het thei, mu thei dingin a um ahi. Kumtuang kiti hi mun tampi a um pua, mun ni bep a um a. Mun khat chu van gam ahi maw. Zia mun nite chu kibanglo ma ma ziang ahi. Mun khat chu van gam a kiti. Zia chu mi piangthakte bep cha chiana ding, umna ding ahi. A khat zawk chu ahileh meidil, ahiloleh gawtmun i ti sek uh kha ahi. Zia mun a chia ding chu kuate ahi vem ti chu i Bible hun kichian tak mai in mun bangzat hem set in a la zik ahi. Ziaziak ah chun kumtuang mun ding pani bep um ah, khat vangam, khat meidil ahileh, vangam chia thei dingte chu a piangthakte bep ahi ziak ua chun, i la piangthak ding ahi ti hi tuzan in ka hung têl ahi. Piangthakte bep vangam chia ding, kumtuang mun dang zawk chu meidil ahi. Meidil chia ding chu kuate hem i ti leh, i Bible uh hin kichian tak mai in mun bangzat hem set in a la kizik a. Hilele, mun ni bep bep vak sim ing ka tin. Zia gualte hi gawtmun chia ding ahiu, meidil ah chu chia ding ahiu ti i het theina ding un, mun tampite lak in mun ni bep bep hung sim ing ka. Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul in lekha a la thotna bung 5-na châng 9 leh châng 10 bep bep hi hung sim ing ka. Bung 6-na ka tina hi. Korinth khua mite kiang sawlchâk Paul in lekha a la thot bung 6-na châng 9 leh châng 10 bep bep hung sim ing ka. A leh, midiklote chun Pathian gam lua pua'n au ti la he pua a hem? Thepzaw in um kiu in. Mi thanghuaite, milim hote, ângkawmte, mihukte, guchate, huaihapte, zukhamte, mi vaumangte leh mi suamte chun Pathian gam lua pua'n au. Pathian gam lua pua'n au a ti chu vangam kai pua'n au tina tawh kibang ahi. Midiklote chun Pathian gam lua pua'n au. Mi thanghuaite, milim hote, thanghuaina thu chu gen ding hile hin, i Lalpa Jesu Khrista'n chanchinpha Mathai zik ah khan bangtin a la gen a? Kuale a mit ah utchâkna tawh en chu ângkawm zo ei tai a ti. Taksa nopna, taksa a mipi ting khat in taksa nopna a nei theilo leh chu abnormal, mi pangailo tina hi zel ding ahi maw. Leh bang suak di ei haw, khoi a suak cha ta di? A dang a gen suk, a gen zomna lai a milim hote, aw, milim chu i ho pua ve, vangphat um e i ti mai thei. Kolosate bung 3 châng 5-na khu sim leu chu, duâmna chu milim biakna ahi. I zik masau khan a kizik a, khat zawk ah khan, papna chu, papsiatna chu milim biakna ahi a ti kit ahi. Kua he tuni a duâm lo, kua he a pap lo chu, milim hote lak in le i pang zel a. A leh ângkawmte i gen zo ta, mihukte kibang ahi, guchate, kua he gucha, kua he gucha lo. Bible in sawm ah khat thute inle gûkchâk theina a gen a. Van mang pakhat, thil mang pakhat, sum a hem khat a mang la mu ah, a neitu hawldok lo a la kilâk ahileh gucha la hi ti hi nalai chu. Kua he gucha lo i lak ah um ding? Zukhamte, mi vaumangte, hapi'n gen le hin i hun hung bei ding ahi. Mun ni sim ding ka ti hi ziakin, ziate lak ah chun la pang em? La pang ahileh la umna ding meidil. Kei gen hilo, Bible in a gen ahi. Gawtmun chia dingte a kizikna tampite lak ah ni ka ti ahi. A panina ding ah chun Thupuan bung 21-na châng 8-na bep bep hi hung sim ing ka. Thupuan bung 21 châng 8-na. Himaleh, mi dawilokte, ginglote, kidak umte, tualthatte, thanghuaite, dawimangte, milim hote, zuautheite zosia chun mei leh kât a kâng meidil chang ta'n au. Zia chu thi nina chu ahi, a ti. Mi dawilokte, kua he tuni mi dawilok a ti hi i Bible in? Khristian ka hi kiti, piangthak cha ka hi kiti hile le, lungmuanna nei diak lo, gawtmun chia ding launa nei zel. Aw, keipi vang i bawl hoi lai sia chu, vangam kai nang ka ti. Hile le, Pathian doi gual ah, ahiloleh ei man le a pha i het tiang le zui zo lo ah i hung um tak leh, keipi vang thi leng le vangam tung zo pua'ng ka, ti a maw, dawilokna, launa, zia neite chu i Bible in dawilokte a ti ahi. Zan a mang in ah khoi tak hem a chia ngamlote kha Bible in dawilok ti sese lo ahi. Ama ah Pathian thu ah lungmuanna nei nailo, dawilokna laite kha dawilokte a ti kha hi mai. Ginglote, ka gingcha i ti, bang maw la ginchâk i ti leh, a ginchâk tak le gen theilo tam a tam. Jesu Khrista a ti a, a dik hi Jesu Khrista. Ahileh Jesu Khrista gingcha zosia chu vangam tung ziang ding ahi diam? Dan leh gen chian sem hitin, zia pen chu tichun koi phot hite. Kidak umte, tualthatte, kuale huatna nei, mi la huat ahileh tualthat la hi, a ti kit ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n milim hote a gen kit a, dawimangte, thanghuaite, a tawpna hi, zuau theite zosia chun mei leh kât a kâng meidil chang ta'n au. Zuau theite zosia mei leh kât a kâng meidil chang ta'n au a ti leh kua he vangam kai di? Maw, ti thei hilo maw zia chu? Game Village ah seminar ka neina ah chun gitlona thu ka gen a, zia ka gen zaw ah chun thingpi dawn dingin ka kichawl u ahileh lawipate haw chun, ahileh kua hem vangam kai di, nang le kai pua'n la. Zuau theite zosia gawtmun chia ding Bible in ti leh nang le kai pua'n la ei ti, ka kipâk ma ma a. A ziak chu ka gen kha man ahiu ti he ka chu maw, hechian ahi ziak ua kha kipâk kai chu kei chu. Khawngai tang in aw sim zom diu chu lam ka ti piak a. A bang chu hitaleh, zuau gen kha lo i um diam uh? Kei ti hilo chu i Bible chu na un le la sim ta un la taksan lo leh, zuau theite zosia chun mei leh kât a kâng meidil chang ta'n au. Zuau theite zosia gawtmun chia ding ahi. A tawpna ah chun, zia chu thi nina chu ahi, a ti, a ti. Dan a khan i senior pastor in le pauchapna khan hung sâm ta, i het chiat ding ka taksang a. A hing hi ngal ah, taksa hing hi ngal ah, thagau lam ah thi, ti gen kha maw. Thi nina a ti pen kha bang a he? Zia chu a hechiante'n chu thi nina chu hechian thei ding ahi zia ka gen ahi chu. Thi nina. A thi hi ngal ah hing min pu zing khat um khan a ngaituan a hun lai in ei ti kha maw. Piangthaklote zosia kha chu taksa hing leu le Pathian mu ah chun a thi ahi a. Piangthakna neilo ah taksa thina tuakna laite kha thi nina chang chu ahiu tina ahi. Zia thi nina ka gen chian masang in, thi i ti chu hung gen chian masang ke e. Thi i ti tak leh bang genna hem ti leh, kikhen tina ahi. Ka taksa tawh ka thagau hi kikhen leh chu a thi ei ti ding la hiu. Chu gen dan ka Bible ma ma in gen hitiu. Chanchinpha Luka'n a la ziak bung 15na châng 32na kha la sim leu chin, bung 15na kha la sim leu chin, chapa taimangpa chanchin a la kizikna um ven ti. Zia chapa taimangpa chanchin khu a kizik, a kizik, a kizik a, a kisik ah a hung kile kit a khan, a pa'n a la lopna'n luaithena a la siam a. A upa lo ah kipat a hung chu in a tun masang in, in ah lim tak mai ah nunnop a la kibawl thawm a het phat ah chun, bang thu ahi em? Bang ziak a zia gual kibawl hem ti a hung kan ta. Ahileh, a suakte'n, la nau a hung kile kit a, kipâkna ziak ah la pa'n zia gual ahi luaithena a siam ahi ti a genpiak phat ua khan, ama a nuak ta. A nuak ta ka ti chu i hetthiam ding ua ka gen ahi a. Ama chun hethiam lo in, in in a lut nuam ta pua. In a chia nuam puai ti a pa'n a het phat ah chun a va chia ta, a pa'n, a pa kiang ah chun ama chun bang a gen em? La kiang in ka um a, theitawp sua in la na ka sêm a, ka lawi ka pai tawh ni khat bêk, hun khat bêk a lim tak mai nêkkhawm dawnkhawmna cha leh lei siam piak pua. Zia la chapa, a ne lam zosia, sum leh pai zosia, mi chavaite, mi thanghuaite, nawchizuakte kiang ah va mang zo khu a hung tun leh, zia gual ah hin kipâk in luaithena la siam hi ti kha complain a bawl ahi chu. Ahileh a pa'n zia a genpiakna khan châng 32na chet kha la sim leu chin bang a kigen e? Ka kiang ah um zing la hi, ka nei zosia hi nang â ahi. La nau hi a mang a hung kit, a thisa a hung hing kit ahi, a ti kha. A thisa hung hing kit a ti kha, a kikhen sung siau kha a thi a tina hi ma. A hung kit kha a hing a tina hi chu. Zia kha chun thi kiti chu kikhen ahi ti chu i Bible in le a gen chian ahi tina ding ka vak gen be zual ahi. A leh, bangti hin ding? Ei u chu a thi, Pathian ngai ah chu a thi. I gen tâksa gual chun thi nina a ti ziak ah chu taksa thina bep kha hilo a, thagau lam ah piangthak lo a thite, la phuaktu'n a la phuak kha tampi'n i het diu ka taksang a. Khatvei pian ah nivei thi sâng in, nivei pian ah khatvei thi chu kumtuang hinna ti chu ma. La phuaktu'n a la phuak ahi chu. Ken le ka la sa kha ngai la kha. Zia chun a gen nop chu taksa i pianna bep kha hilo, piangthak i ti pen maw, nivei piang a tina kha zia kha ahi. Khatvei thi a ti pen chu taksa thina i nei kha a genna ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. I hetsau ngen gen ding ka hi, basic tak ah ka hung gen ahi, i het tei tei diu ka doi ziakin. I hetlo gen gua hilo ka hi. I het uh i kingaitua thak theina ding uh maw ka hung gen ahi. A leh bangti hin di? Ei u chu Pathian ngai ah thi, gawtmun ah chia ding, zuau theite zosia gawtmun chia ding ahileh, zuau theite i hi a, gawtmun chia ding i hi tau ku leh, bangti hin di, bangti vangam kai di, bangti piangthak ding? Chanchinpha Johan in a ziak bung 3na châng 16na khun i pha tak chan ei la gen piak a, tampi'n i baihat ding uh ka taksang a, a baihat talo le tampi um hitin. Chuleh a baihatsate'n gen le chin u le, tua i Bible uh hi tawh kituak talo le um mai theina lai ahi ma. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3na châng 16 a pat 18 chan hung sim ing ka. Ka sim masang in, Pathian thu gen thiamlo ka hi ziak ahi, Bible ma tampi hung base ding ka hi zia kha, Pathian thu ahi ka ti thei diu ka doi a. Ngainop ding, khawvel thuthang a hem ahiloleh story a hem, thil chuam chuam hung gen go bêk lo ka hi. Chanchinpha Johan in a ziak i hin theina ding ua chun, vangam i chia theina ding ua chun, i piangthak theina ding ua chun, la piangthak ding ahi ti ahi ziak ah chun, i piangthak theina ding ua chun, Chanchinpha Johan in a ziak bung 3na châng 16 a pat 18 chan hung sim ing ka. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un. Pathian in khawvel thiamlo chansakna dingin a chapa khawvel ah a hun sawl puai. Ama ziak ah khawvel hukdam ah a umna dingin a hun sawl zaw ahi. Ama ging taphot chu thiamlo chang pua'n tin, himaleh ama ginglo taphot chu thiamlo changsa ahi tai. Pathian chapa chang khat neisun min a ginlo ziakin. I piangthak theina ding uh leh i hin theina ding uh chu i hi ding uh chu bang? Gin ding ahi ti chu i Bible in ei gen chian ma ma ahi. Bang hem khat va chan ding hilo, i timul hung tho uai ding le hilo, vâk vak mu ding le hilo, cross lim va mu ding kha le hi sese lo ma. Gin ding. I Lalpa Jesu Khrista ei tatna gin ding, hetchian ding a poimaw ma ma zing a, i hetchian sêmna dingin Chanchinpha Johan in a ziak bung 1na le hung sim ing ke e. Chanchinpha Johan in a ziak bung 1na châng 12 tawh 13 hung sim ing ka. Himaleh ama a la lop ah a gingte chu, a min gingte chu Pathian chate hi theina a pia. Ziate chu thisan a hin ahi puau in, taksa doi gual a hin le ahi diak puau in, mihing doi dan ah hin le ahi diak puau a, Pathian hin ahi zaw hi, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung lai kha a la nol tam ma ma zing a chu maw. Himaleh ama a la lop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina a pia. Ei leh ei kipiak hilo, Pathian chate hi theina i Lalpa Jesu Khrista'n ei piak. i nei theina ding uh chu gin ding. Ziate chu thisan a hin ahi puau in, a ti chun bang a gen nop ahi a? Ka pa pastor ahi ziak, ka pa kochuam upa ahi ziak, ka pa missionary ahi ziak, ka pa evangelist, ka pa kochuam hotu khat ahi ziak a kha kei Khristian hi ziang hilo ka hi ti nai chu. Thisan a hin hilo ahi. Heredity hi theilo ahi ti nai chu, pianthakna chu ma. Ei lawi in heredity dan a i nei le um thim ahi chu. I pawl min hile heredity dan hung chia thim a ta chu. Pianthakna leh heredity dan a hung chia ta ahi chu. Zia chu doilo, Pathian in doilo, Pathian thu tawh kituak lo ahi. Tuzan hun a ngaitua thak i ti. Thisan a hin ahi puau in, taksa doi gual a hin le ahi diak puau in. Nang la doi ziak ah maw, tuni hin ka Lal leh ka hukdampa dingin ka hun pom tai la ti ziak a kha la nei ziang le hilo ahi. Nang la doi ma ma ziak kha la nei ziang thei le hi diak lo ahi. Mihing doi dan ah hin le hi diak puau in a hung ti to nalai chu maw. Kochuam pastor upa khat in nang chu la piangthak tai a ti ziak kha le ahi ziang diak lo ding ahi. Hi chule piangthakna hi ziang diak lo ahi. Vangam chia theina hi ziang diak lo ahi. Pathian hin ahi zaw hi a ti ahi. Pathian hin chunglam ah kipat ah maw, Thagau Thiangtho in a hetsak ah, a gitlo ngaidamna bukim a hechian ah maw, suapite haw, a gingte zosia vangam kai ziang ding ahi diam? Dan ah i gen uh, ginglote i ti pen a kha, ka gingchai ti tampi tak mai a gingcha lo um ahi. A gin uh hechian lo ah, a ging ding pen uh le helo mi tampi um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3 châng 16na pat 18 i simna chun le ging ding a ti. Chanchinpha Johan in a ziak bung 1na châng 12 i simna'n le gin ding, a min gingte a ti. A leh gingte zosia chu vangam kai ding ahi diam? No. Hilo ahi. Ka ging hi ti ahi ziak ah a gin helo, a gingte zosia vangam kai ziang ding hileh maw, Jakob bung 2na châng 19 khu vak sim tiam u, bang a kizik e? Jakob bung 2na, zia hile sermon pi ting tak a siam kham set ahi hile, vak gen, vak sim thaw ing ka tin. Jakob bung 2na châng 19na chun hitin a kizik a: Pathian chu pakhat ahi ti la gingcha, la bawl phai. Thithate'n le a gingcha ua a kithing sek ui. A gingchate zosia chu vangam tung ding i hiu leh chu, thithate le vangam ah um tho tho ding. A nopna di um diak lo ding ahi tina ahi chu la. Eihaw sâng ah thithate'n hechian zaw, amau chu kithing ziang ahiu, a lau ah kithing ahiu. Hechian ma ma ziang ahi. Hilele thithate vangam kai ding ti um theilo ahi ma. Pathian muchian, Pathian hechiante a kithing lo um lo ahi. Thuthunglui hun lai leh en u. Mosite haw, Abrahamte haw kha le maw, Mosi bang meikuang a mu lai a khan, a keng tawh a sut, a kithing, a aw le suak lo ziang ti khawk kizikna le um ahi chu. A dang dangte le en leu chin, muchian ma ma, hechian ma ma. A leh ei u lawi in Pathian launa ziak ah kithing ziang la um kha ve. Eihaw lawipi hi Pathian hetna ziak ah kithing ziang ma lak ah lungmuanpi, thamuanpi ma ma, kipâkpi ma ma kihi chu a pha hi chule a pha ma ma ziang hi. Ahinla, a muchian tak tak, hechian tak takte chun maw, thil phalo a bawl khâk dek ahilo, a gen khâk dek, a hi khâk dek tak uh leh Pathian a muchiannau khan a sulau sek. Zia gitlo bawl khâk ding kha a lau thei sek uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A dang khat gen be nalai hi ti. A gingte zosia vangam kai ziang ding ahilo dan hung gen be nalai ing ka khat in. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na khu i sim ahileh a kichian ma ma e. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na châng 21 a pat 23 sau thim leh le hung sim ing ka aw. Chanchinpha Mathai in a ziak, bung 7, châng 21 a pat a 23 chan ah chun, Lalpa, Lalpa, ei ti taphot van gam lût ding ahi ziang puau; ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi. Zia ni tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tam tak le ka hi sek hilo a hem? a la ti nau. Himaleh keima'n amau kiang in, a kiang un, Nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti ta'ng ka, a ti chu. Lalpa, Lalpa ti, Pathian min a thu gen, Pathian min a thitha le nawdok. Hilele Lalpa'n, Ka hun he kha puai, nang uh thil gilo bawlte haw, ka hun he kha puai, a ti ding um ahi ti nai chu. Bang ziak ahi ta lawm lawm di? Thil gilo hite haw a ti ziang thei chu bang ziak ahi di? Bangtidan ah amau haw chu, Nang uh thil gilo hite haw, a ti khâk thei ahi di? Pathian min a thu gen, Pathian min a thitha le nawdok hi ngal. Suapite haw, hinna ding ah chun a poimaw chu Lalpa Jesu Khrista in cross chung ah a nasep hetchian ding, gingchâk ding, zia chu kingak ngam ding. Zia bep chu ahi van gam tun theina ti i hetmil lo ding uh ahi. Nang bang hem khat la bawl ah kha la kingak lai sia, ginglote tawh kibang lau sek ding la hi, dawilokte lak ah pang zing zing ding la hi. A vêl in hung gen ing ka. Hinna ding ah chun i Lalpa Jesu i gin ding uh chu, i Lalpa Jesu Khrista in cross chung ah nasep kha hetchian ding, zia chu ginchâk ding, zia chu kingak ngam ding. I kingak ngam ding uh ahi, zia chu poimaw ma ma zing ahi. Zia kingak ngamna chu a poimaw pen zia chu ahi, ginna kiti chu. Suapite haw, gawtmun chia ding lau kawm kawm ah Khristiante chu vang a launau mun ah chun chia ngei ding ahiu, tung ngei ding ahiu. A ziak chu i Lalpa Jesu Khrista'n bukim tak ah a nasep gingcha lo ahi ziak un ka ti ahi. A vêl in hung gen ing ka. Gawtmun chia ding lau kawm kawm ah Khristian hinkhua mangte haw chu maw, a launa mun uh chu tung ding ma ahi. A ziak chu amau in i Lalpa Jesu Khrista in cross ah bukim tak ah a nasep kha hechian lo, gingcha lo ahi ziak un gawtmun tung ding ahiu ahi. A taksang lo ziak un, a het bukim lo ziak un tung ding ahiu. I Bible in a kizik chu la, Chanchinpha Johan zik ma ma, bung 16 châng 9na chun bang a kigen e, hung sim ing ka aw. Chanchinpha Johan in a zik, bung 16na châng 9na chun hitin a kizik a: Gitlona thu'n thiamlo chang in au, keima ei ginlo ziak un, a ti. Keima ei ginlo ziak un. Sappau ah chun, of sin, because they do not believe in me, a ti chat zing ahi chu. Gitlona thu'n thiamlo chang in au, keima ei ginlo ziak un, a ti chat mai ahi. Ka gingchai ti ahi vang ah, hechian lo, lungmuang lo maw, ziate chu gawtmun chia ding ahiu. Hepina bukim ahilo, a neilo ziak un launa a nei u. Zia launa chu hepina bukim a neilonau etsakna a la hi ahi. Dan ah Bible châng khat ah i sim uh, van ah ka Pa doi gual hite bep a ti kha, Pathian doi gual chu bang ahi de ti kha, i Bible khun sim leu chin, Chanchinpha Johan zikna ma bung 6na lam khu sim leu chin, Jesu Khrista kiang ah a nungzuite haw leh mite haw'n a dot lai u chun, van gam ka lût theina ding ua chun bang a hem ka bawl ding uh ti a dot lai u chun, Pathian na bang a hem ka sep ding uh ti a dot lai u chun, Jesu'n a dawnhuna chu maw, Pathian nasep chu zia hi ahi, a mi hun sawl hi gingcha leu chin, ti'n a dawnhu a, a ti zing chu. Chanchinpha Johan in a zik bung 6na châng 29na khan a gen ahi chu. Pathian nasep chu zia hi ahi, a mi hun sawl hi gingcha leu chin, ti'n a dawnhu chu. Zia chu i hetmil lo ding ahi. A kichian sêmna dingin khat hung sim be nalai ing ka. Hepina bukim lo ahi dan a kichianna dingin, Johan lekhathot bung 1na, bung 1na hi pua'n e. Johan lekhathot pakhatna, bung 4na châng 18na ahi e. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 18na chun, hepina ah chun launa a um puai. Hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Launa hi gawtna ziak ahi'n, kuale launa nei chun hepina bukim a nei puai, a ti chu. Hepina bukim neilo, a lauthawngte kha hepina bukim neilote ahiu ti kha i gen ahi kha. Ka pha puai, migilo ka hi. Thilpha ka het le ka bawl thei puai, a pha puai ka ti haw, ka het haw le bawl kha sek, gen kha sek, ngaitua kha sek mihing ka hi. Hilele, khoi tak mun in, bangtik hun in, bangtik gual in thi leng le vangam kai ding ka hi. A ziak chu ka Lalpa Jesu Khrista cross ah ei zawpi ka hi ziak in. Zia chu November 14, kum 2004 khan ka hechian a, ka kipâk ma ma zing a, ka lung a muang a. Aw, ka vangphat dan ka ngaitua sek a. Zia tawhbang ah mi phalo kha, ka thi ah gehen mei dil ah a nai a sai tin kiko leng le ka thil phalo bawlte, ka ngaituana phalote haw kha gawtna ding ah chun nêpna lai ding ahi ti bang ka ngaituana'n a um sek. Hilele, Pathian in a hepina ziakin November 14, kum 2004 ah chun kumtuang â ding ah ka Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna ka mu chian, ka he chian. Zia chun khatvei a sep kha a sep bukim dan, mangthai talo ding ah ei kep ahi dan Bible ah pat in ka mu, ka kipâk ma ma zing a. Zia chu hung gen to nalai ing ka, kichian sêmna dingin. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 18 i simnau chun, hepina ah chun launa a um puai. Hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Launa hi gawtna ziak ahi'n, kuale launa nei chun hepina bukim a nei puai. Gawtmun chia ding launa nei nalai le, hepina bukim nei nailo tina hi chu. Zia chu i Bible in, zia Bible chan ei gen nuam pen chu zia chu ahi. Chuleh, ka piangthak tai ti, hukdamna ka nei tai ti, hilele a mangthai kit thei pianthakna ahiloleh hukdamna ahile chu, i Lalpa Jesu Khrista nasep ah kingalote, kingaklona etsakna ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n sêm bukim kei napi, ei zia kha kinga ngam lo a, zia kha kinga lo ah i um ahi chun, a mangthai kit thei ma hi ding ahi. En i kisepdaw hile chu a mangthai kit thei ma hi ding ahi. En i kilawdaw hile chu i lawdaw zaw lo phat phat la mangthai kit thei ma hi ding ahi. Zia chu hilo, i Lalpa Jesu Khrista'n bukim tak ah ei sep piak ahi ziakin mangthai lo ding ahi. Lalpa Jesu Khrista'n a nasep chu tulai terms in gen ding leng a validity maw, i Lalpa Jesu Khrista nasep chu a validity bangchan ahi em nang â dingin? La ha pan zaw lai si hilo ahi. A validity chu bang hem? Bible châng in sim kit hitin. Chanchinpha Johan in a zik ma ma sim, Johan ha sim in sim i ti ve tun tak hi. Chanchinpha Johan in a zik ma ma bung 5 châng 24na chun hitin a kizik a: Titak zet in ka hil la hiu, kuale ka thu he ah ei sawlpa ging chun kumtuang hinna a nei tai. Vaihawmna lût ta pua'n tin, thina kipat pawt in hinna lût zaw ta'n a, a ti chu. Thina kipat pawt in hinna lût zaw ta'n a, a ti ahi. Kumtuang hinna a nei tai, a ti. A mangthai kit thei ka hileh chu kumtuang hinna hilo ahi. Thina pat pawt nailo, thina um den theina lai ka hi tina ahi. I Lalpa Jesu Khrista nasep chu kumtuang hinna, thina pêl a ti kha ahi. A dang le vak genna lai ti, Hebrai bung 9na châng 12na chun, sapau chun, having obtained eternal redemption a ti sese a, doi um ma ma zing a. Kumtuang tatna chu a sêm bukim ta ahi, a ti. A validity, i Lalpa Jesu Khrista nasep validity chu kumtuang ahi. Zia chu nang la chan lo ah a mang kit thei leh chu kumtuang hilo, a mangthai kit thei la chan ahileh chu kumtuang hilo ahi. Ma, kumtuang a ti pen kha doi um ma ma. Kumtuang i ti tak leh a longevity, a time gap kha ngaituak inla, kumtuang â ding ah tat kiti kha kei ka hi ti kha i het leh lungmuan um a chu, nop a chu. Zia kha i hetmil lo dingin doi um ka sa. A dang le hung sim beng ka. Bung 10na, Hebrai bung 10na châng 12 in le hitin a kizik a: Himaleh aman vang gitlote kithoina chu khatvei thu in kumtuang â dingin a lân a, Pathian changlam ah khin a hang kichu tai. Khatvei thu in kumtuang â dingin a lân a. Châng 14na chun, thillat pakhat mai in a sukthiangthote chu kumtuang â dingin a hi bukim tai. Kumtuang â dingin ei hi bukim ta. Kumtuang â dingin ei tandok tai, tina ahi chu. Zia chu i Lalpa Jesu Khrista nasep i gin ding uh chu ahi. Gin ding, Jesu Khrista gin ding i ti pen uh kha, ama ginna kha, a nasep taksanna kha a zui ding ma. Ama ka ging hi ti a nasep gingcha lo hileh chu zuau thei. I upa pu ka gingchai ti a nasep gingcha lo, zuau ahi chu, nang leh nang kithem. Ma, i senior pastor ka taksang hi ka gingchai ti a thugen taksang lo, a nasep gingcha lo, zuau, nang leh nang kithem lai chu. Jesu Khrista ka gingchai la ti leh a nasep la ginchâk ngai ma. Zia a nasep chu kumtuang â ding ah khatvei thu ah ei suk bukim, ei siam bukim. Zia lam tawh kisai chu khat gen be nalai hi ti. Chanchinpha Johan ma ma, bung 10na, châng 28, 29 khun nasa tak mai in a gen chian diak a zia hin. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10na, châng 28 tawh 29 ah chun, Chuleh a kiang un kumtuang hinna ka pia'n, bangtik chan inle mangthai pua'n au; kuama'n ka khut ah kipat in ei lâkpiak pua'n au. Ka Pa ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi. Ama khut ah kipat chun kuama'n lâkpiak thei pua'n au. Double security. A muan um dan dan chu. Khawvel mite a chu zuau ngen ei ve. Jio lifetime a ti va maw. Khoi lam lifetime. I recharge lo leh ni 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 thum zaw leh thi ziang khu la. Maw. Khawvel thil hilo, i Lalpa Jesu Khrista kam suak, a kiang un kumtuang hinna ka piai, ei leh ei kilawdaw hilo, i Lalpa Jesu Khrista'n cross ah hinna piak, kumtuang hinna ei piak ma. Bangtik chan inle mangthai pua'n au, they shall never perish, a ti ahi. Mangthai kit talo him him dingin, ka khut ah kipat in kuama'n ei lâkpiak pua'n au, ka Lalpa Jesu Khrista khut sung ah um ka hi e. Lungmuan um dan dan chu. Aman a hung gen zom a, ka Pa, maw, ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi. Ama khut ah kipat chun kuama'n lâkpiak thei pua'n au, Pa Pathian khut sung ah um ka hi tai. Lungmuan um dan dan chu maw, than um dan dan chu. Pentecost Day ni ah Thagau Thiangtho piangthakte ah chêng ding ah a hung ni ah kipat ah kha, kochuam um sung sia hi piangthakte ah chun ama chêng a, pianthak ni ah chun Thagau Thiangtho hung chêng ahi ta. Chanchinpha Johan ziak bung 14na châng 16, 17 khaw khu i sim ahileh, zia chu ei nusia kit talo ding ah, eima um den ding ah ei piak, a hung sawl, a hung chêngsak Thagau Thiangtho in la hiu ei ti, a chênna la hiu ti kihelo la hiu em ei ti kha, ei nusia kit thei talo ding ahi ziak chun thagau sunuak ki un, thagau sumit ki un ei ti kha. Thuthung lui hun lai kha chu a mi a ginum lo ua, phat lo ua leh Thagau Thiangtho in nusia zing. Ei uh kochuam hun ah chu ei nusia talo ding ah, Ephesa bung 1na châng 13 ah khun, you are sealed with the Holy Spirit, seal nam, tepte, kumtuang ah ding ah tepte i hiu ahi. Ziaziak ah chun piangthakte, zia Thagau Thiangtho a teptete chu mangthai kit talo ding, Gawtmun ah Pathian in zia Thagau Thiangtho chu tawh nang sawl kit talo ding. Thagau Thiangtho chu Pathian in gawtmun ah sawl lo ding ahi, umsak lo ding ahi. Ziak a chun lungmuan um ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. La pianthak ding ahi a ti. Piangthak a poimawna ziak chu khawvel ah i um sung sâng ua hi, zia khawvel i mat zaw nung ua i hun mat ding uh sawt zaw talua ahi. Zia khawvel i mat zaw nung tak ua leh kumtuang mun ding pani bep um a, vangam tawh meidil bep ahi. Meidil chia ding chu nang ut thu ahi puai. La nop la da thu ah chia ding la hi. A ziak chu gitlona chi tawh piang la hi ziakin gitlona la bawl a, gawtmun chia ding la hi. Ahinla zia gawtmun ah kipat chu hukdam ah i um theina ding un Pa Pathian in a chapa chang khat neisun ei hun sawl piak a, zia ei hun sawl piak gingcha hechian taksangte haw chun, a nasep ah kinga ngamte haw chun, vangam i tun theina uh lampi ei siam piak a, force in ei bawl lo ahi ma. Thilpiak in ei piak ahi. Ephesa bung 2 châng 8, châng 9 i sim leh ei gen ahi. Ziaziak ah chun zia neite haw chu aman mangthai talo dingin ei kêmbit zing, mangthai talo dingin ei nei zing, shield ei nam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuzan hun ah hin kingaitua thak hitin uh. Lungmuanna, thamuanna i nei uh a hetchian u, ei u bep hilo, midang a hechian lote haw le a tam thei pen ah i panpi ding uh chu a poimaw ma ma zing ahi. Zia hi tulai i gam, Khristian gam ah hin a kigen tawm ma ma zing ta, khawk ka sa ma ma zing a, poimaw ka sa bêk a ka hung gen ahi. Ka gen thiam puai, hilele Pathian thu i sim thâkteu haw chu i hetthiam u, lungmuanna i nei zu, pianthakna dik tak i nei u, ei u bep hilo, midangte haw panpitu i hi theina ding khawp un, thugente haw chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, i chan chun gen ing ka, ka kipâk e.